Mana cako? Dari lua. Sangka di dari lua, lua ma, lua di Bukittinggi, lua dari manyo lah mangau dah. Cemburu lah den ndak tadi tarang teka tu. Nggak cemburu-cemburu lah. Tantu iyo awak laki bini mah. Sajak bilo? Adiak basalingkuh ah. Ya udahlah, parabo-rabo je tu salingkuh di nana. Ah, muak den nama tadi lah. Di mana ko? Cari lo ganti ko. Di mana ko? Jangan, jangan. Oh ya, Son. Tapi mantap DJ, ko do pasan dulu dari Balam Bakutua dan Danal. Ko nan duduak di muko ko artis. Sia namo dia? Nak takantuak nampak di Balam Bakutua. Kok takantuak rancak ka dalam dulu, jatuah beko ya. Apa dari? Oh. Papa Balam. Papa Balam ka baniaik manggantikan urang Andaleh tan. Lah samo pulo jinyo nampak. Lah kamari mampeh sarupo ka Diak Luko lah ya. Jadi urang Andaleh lah kamari mampeh. Maingkek-ingkek parangai Uda, pandai mangicuah, pandai maotah, barangkek Uda dari rumah, lah basalingkuah Uda di lua. Indak basalingkuah Uda di lua, ai mama di cemburu pulo. Bataruih taranglah sajo bakeh Ina, Ina lah banyak dapek buktinyo. Oh. Balam Bakutua. Danal Silabi FC. Ina nek sanabu deh. Ah, cubo caliak dek Ina Diak Malam. Bang Amri. Sajaklah manikam jajak ka Talawi, batambah rancak bunyi saluangnyo dan pasan ko tu Amri, Amri, kok ka monggok isuak pikia-pikia lah ya. Oh. Alsa. Papa Balam, baa jak. Dek ndak ado nan kanduang duduak dakek Papa Balam. Lah jadi CCTV, lah saroman kandiak luko bagai baa bagai. Lah babagai-bagai oi nan didanga, dilapiak gurau, ai salamo ko. Kami baduo berteman saja, indak ada hubungan apa-apa. Ai nan di rumah mangaku berteman, biok sabanta di teleponnyo. Kalau cemburu, adiak turuikan, mungkin bapisah wak sudah iko. Ai daripado den makan ati, iyo bapisah mungkin ubeknyo. Elok bapikia Ina dari kini, abang bajalan Ina jadi jando. Ina ndak rusuah manjadi jando, Ina lai santiang pulo mancari. Di mati den indak taibo, basayang dek Ina ndak dalam ati. Ai jikok dulu lai di dalam ati, ai kalau kini lah jauah barubahnyo. Kalau dahulu adiak lai gadih, kini lah bantuak dek urang tuo. tigo, mungkinnyo Buyuang mangecek adiak gadih. Ai abang Buyuang aja nak dibitu-bituan, inyo ndak tahu. Ai masalahnyo. Kini nyo alah dek kesetanan marando sampai tuo. Cek, tapi, jan Ison mangatokan anak Ina batigo, anak Ison lah 10, ndak tetong pulo amak dia dah. Baik, Pak Guru, ya. Op. Lanjut dulu. Alah, sajo lagi dicoba. Ayo jan labek dari tadi lah turun, alah takuruang awak di siko. Awak jo Ina lah 4 taun, bari sakali ko adiak cemburu buto. Manga awak ado 4 taun, ai babuek-buek kini carito. Ai payah bana babaruak rabun, putiak karambia nyo tibo juo. Dari Putra Suayan baru tahu kami. Jadi anak Rina urang Sungai yang buek dosen ko lah batigo ya, San? Ah, ulang balik. Iyolah batigo anak Ina, apak anaknyo lai ciek sajo. Gigi abih, karaman tangga, mainan galini sangko gulo-gulo. Putra Suayan. Las, Lastri. Jan baputa-puta jo sayang, ari ujan damam Ilas beko. Bang I, Putra Suayan. Badek rusuah bana. Kok damam bana Lastri, kan ado abang nan ka maubek ka bagian panawanyo. Oi Da Buyuang, dangakan juo, ode jarum maluih jo rombongannyo. Kok tampak bana Da Buyuang pintu nan lamo, kunci nan indak dek awak talataknyo. Sabanta, balam bakutu, ah. Satu. Satu. Anggun, Satu. Anggun. Iko antah mato balam nan salah caliak antah baa. Katiko acara kampek cokes, nan Lastri ko rancak kostum pakaiannyo, kini nyo ndak jago balam caliak, ha? Ko Lastri, ya? Halo. Uda, Uda balam bakutu, tulah wajar. Karano Uda ndak sayang lai ka Lastri, tantu indak rancak Lastri nampak dek Uda lai. Nan manjawek pasan Rina sabanta ko dari Dai. Kok indak bana kunci di awak lai? Dapek mancaliak pintunyo kan alah juo. Dan siriang lagu iko Rici, Bang Ucok, dan Daman, Sumarak Gurau Nagari Talawi, dek karano lah tibo ukua jo jangkonyo, izin kami dulu gurau kami sampai di siko. Tarimo kasih Rici, Bang Ucok, Daman, salamat jalan. Op, Dama, balam. Iyo, tu sasuai pasan dari Lastri. Kalau hati lah sakik, jo rono-rono ilang dek. Kalau hati lah sakik. Duduaklah balam, oi, di nan elok, oi, dek dawan, darawan bamanduang juo. Dek arok balam, dek gadang onggok godok, oi bapinjai balua juo. Lastri. Ko pasan dari Ketua Jarum Aluih untuak Bang Boni, kalau sarupo ko agak agiahnyo Bang Boni. Indak ka pulang ka Pandam Godang Bang Boni tu, be. Mungkin tingga di Batusangka, pulang ka Pagaruyuang lagi. Dan pasan kaduo untuak Balam Bacukua. Lastri mangko sarupo iko dandanan pakaian malam kini. Lastri dek tahu malam ko Lastri ka jadi unjuik. Mancaliak Lastri ka muko ka balakang kalau jadi unjuik ko, Balam Bakutuah pasti pacah imannyo. Ah, ka ma, Son? Ah, sabanta, DJ Ica. Kak Lastri, tu Apak Ica ko Balam Bakutuah. Baa bana lenggok Kak Lastri ka muko, ndak ka pacah iman Apak Balam. Nyo lah mati raso, lah lamo tu. Ndak pangaruh lai tu. Batua. Mungkin iyo Apak Ica ko lah mati raso, sabanta lai mati urek jo. Dari Lastri. Sado nan takuik di bini lah baliak pulang. Ai nan marando tingga di siko. Bialah kudo Pak Waka di kandang urang. Ai di galanggang Pak Waka jokinyo. Tanang-tanang, bala mandanga, kandak iko Pak Waka lah diagiah. Ndak dapek ikan Pak Waka indak baa, dek Pak Waka kacipuak aia nan managiah. Terima kasih. Coba kito tinggakan dulu kalau begitu. Mohon basaba samantaro dunsanak kami, rombongan dari TBA, Tanjuang Bonai Aua. Kito jalang dulu dunsanak kito rombongan Pagura Kumango, ka ado Bang Charles, Haji Con, dan Bang Riki, bakandak lagu nampaknyo ka lagu panaragan Bang Charles, Pak Haji Con, Angan Sipungguak.